Akulah si manusia hijau. Ho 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 ho. Aku akan menunjukkan sama kalian mobil-mobil mainan baru aku. Haha, tonton terus ya. Lihat, aku punya banyak mainan. Hahaha. Ayo kita lihat teman-teman. Tapi jangan lupa subscribe ya teman-teman. Hahaha. Baiklah, yang pertama kita lihat ada mobil Tayo warna merah teman-teman. Bagaimana sih suara klakson bis Tayo warna merah? Ayo kita dengarkan bareng-bareng. Wih, keren suara bis Tayo warna merah. Selanjutnya ada bis Tayo warna kuning teman-teman. Ayo kita dengarkan bareng-bareng bis Tayo warna kuning. Wadidaw, keren suaranya, keren teman-teman. Selanjutnya ada bis Tayo warna hijau. Ayo kita dengarkan bareng-bareng suara klaksonnya. Wadidaw, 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 keren, keren, keren. Selanjutnya ada dump truck warna biru. Keren, wih, keren banget ini dump truck teman-teman. Wih, ayo kita dengarkan klaksonnya. Wih wadidaw, keren, keren, keren. Selanjutnya ada mobil apa lagi ini? Ayo kita lihat. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Wih keren. Di sini ada banyak mobil lainnya. Wah wah wow. Ayo kita lihat satu persatu. Apa kalian tahu ini mobil apa? Ini adalah mobil kontainer yang kontainernya masih belum diisi teman-teman. Wih keren. Ini ayo kita dengarkan klaksonnya. Wadidaw, wadidaw. Keren, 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 keren. Kita lanjut ada mobil tangki warna kuning. Wes, keren banget. Ayo kita dengarkan suara klaksonnya. Seperti suara manggil ular teman-teman. Wah wah wow, wadidaw. Kalian harus subscribe channel ini langsung. Ini adalah mobil eskavator, mobil yang cukup keren. Ayo kita dengarkan suara klaksonnya. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Wih wadidaw, keren dah suaranya. Mantap, mantap, mantap. Selanjutnya ada mobil dump truck warna kuning nih. Wih keren, ini dump truck warna merah. Keren teman. Ayo kita dengarkan suara klakson dump truck ini. Mantap, mantap, mantap. Wadidaw lah, kita lanjut ya teman-teman. Ada mobil Pertamina di sini. Wih keren, mobil Pertamina panjang warna merah. Kita lanjut, kita dengarkan gimana sih suara klakson dari mobil Pertamina ini. Wih keren teman-teman, gimana menurut kalian? Mantap nggak nih? Tinggal satu nih yang belum nih. Ini ada mobil kontainer warna biru. Wih keren, besar, panjang pula. Wih kalian keren-keren. Ayo kita subscribe channel ini bareng-bareng. Ayo kita dengarkan suara klakson dump truck ini.
Wow, dari semua mainan ini kira-kira menurut kalian mana nih suara klakson yang paling keren? Paling keren lah menurut kalian. Wih, menurut aku keren semuanya teman-teman. Kita lanjut, di sini ada mainan apa lagi nih? Wih, ada kereta api dan juga pesawat terbang. Mantap teman-teman, ini kereta api uap. Uapnya banyak. Ayo kita dengarkan suara klakson kereta api ini. Wow, menggelegar. Selanjutnya ada helikopter teman-teman. Kalau helikopter mana ada klaksonnya ya. Kalau helikopter ini helikopter polisi teman-teman. Wih, keren. Oke lah, kita lanjut. Setelah helikopter ada pesawat terbang teman-teman. Ada pesawat terbang Garuda Indonesia. Wih, kalian yang belum pernah naik pesawat terbang, kalian harus subscribe nih. Wih, keren ini nih pesawatnya nih. Jangan lupa subscribe teman-teman, biar kita bisa naik pesawat bareng-bareng nantinya. Wih, wadidaw, keren. Dan selanjutnya ada pesawat satu lagi nih, ada pesawat batik air. Pesawat batik Indonesia nih, keren. Pastikan kalian subscribe teman-teman. Keren kan pesawatnya. Mantap. Jangan nih, keren nih. Jangan lupa subscribe teman-teman, biar bisa naik pesawat bareng-bareng aku nantinya. Hahaha, keren. Dari mainan sebanyak ini nih, kalian suka yang mana? Kalau aku sih suka semuanya. Ada pesawat, ada kereta api uap, terus tadi ada helikopter juga. Wow. Ayo kita lihat mainan-mainan ini satu persatu nih. Keretanya sudah jalan teman-teman. Wih, jangan lupa di subscribe. Cepat, ayo subscribe. Wadidaw, jangan lupa di like juga teman-teman. Wih, kereta apinya keren. Oke teman-teman, kalian harus tonton terus video ini, karena selanjutnya ada mobil-mobil yang keren yang lainnya ini. Kalian harus tonton terus video ini. Dan tak lupa, aku berterima kasih kepada kalian karena sudah mengikuti video ini, sudah menonton sampai selesai. Wih, kalian keren, kalian memang sahabat aku, kalian memang pintar, cakep dah. Oke, kita lihat nih keretanya ini jalan terus. Wih, siapa yang belum punya kereta api seperti ini nih? Aku bakalan naik. Ayo kita naik kereta api. Tonton terus teman-teman. Bisa juga ya. Wih, ini mainan aku banyak nih. Kalian harus rajin nabung ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe teman-teman. Sampai bertemu di video selanjutnya. Sampai jumpa, bye-bye.